Naimbag nga oras tayo amin mga kagimik. Medyo nailibay ti pluma tayo ti sumagmamanungal daw. Tagamin busy tayo. Imita at tuyak manin tap na mangisagot ti may sa daniw manin. Daniw man ngay nak pinauluan. Dua tawenen. Pluma ni MGM. Manipod pimutok. Dahito ya sakit. Adon tinagbaliw na iparit. Natingel dagiti sigod nga aramid. Na ipagel ti waya-waya anapilit. Naaladan ti tunggal, nagbeddengan ti probinsya. Kastamet ti nagbaitan ti dua nga ili at da bantay na. Nairot ti panagwardya kadagit sumangpet kadasuna. Naibilin kadagiti taga-barangay tinainget a panagbantay da. Nairekep ti ruangan dagiti pagadalan. Kastamet a nagsarra dagiti dadduma paggatangan pagtagilakwan. Ken ayan na nga adat ken pagtaksan. Nairamraman balay ti pamati a napawilan. Dagiti kakabsat tayo nga day ti sabalya pagilyan. Kay yarigan da payen ti gangan na ed iti bukod da. Lugar anakayanakan. Saan na basta-basta makaawid da tinda pagtaingan. Tado dagiti rebbeng. Suroten da apagan nurutan. Ren, gapotalisto a panagwaras ti sakitita. Nang iulog damanin tilinteg may parit tilalakay babakit. Rumwar. Kastamet ti awan bakuna na. Karaman dagiti ubing agtawen lima agpababa. Wen nalabesen dua tawenen dayto ya sakit. Ni maging gana ita awan makaibaga nugangangaya dimteng wen no naaramid. Saan nga ta daytoy ket inranta dagiti singkit. Wen no wagas lang iti nga to, tapno mangted kada tayo, iti palagip. Ket kita manin ti nagtong edan ti isang kabasit asarindan tayo mga kigimik. Ket pagyaman ang manting kay panang subay bay manin kada ito'y nomo. Ket kastan ulitek agyaman hunay. God bless us all.